Wel, mae'n prysuro yma yn y neuadd fwyd, ac wrth gwrs mae'n gyflar ferchog yn dydi rhywun ddechrau meddwl am brynu anrhegion Nadolig, a mae yna lot fawr o bobl ifanc yma hefyd, oherwydd mae'r Gymdeithas Amaethyddol wedi cynnig mynediad am ddim i ysgolion ac i golega hefyd. Gawn ni drafod mwy ar hynny, dwi'n siŵr yn ystod y deudydd nesaf yma. Ond mae'r gornel yma yn gornel sy'n agos iawn at yng nghanol o ni. Cywain sy'n rhedeg y stondina yma, mae Cywain yn wasanaeth cynghori ar fwyd a diod yng Nghymru ac yn rhoi cyfle i busnesau, i gwmnïau newydd ddwad i gael, wel, rhoi blaen i troed yn y dŵr fel petai ynde. Mae yna gwmni coffi o Gaergybi yn fan hyn, bore da, ydych chi'n iawn? Bore da, bore da. A wedyn mae, wel, dwi'n deud busnes newydd, ond wyneb cyfarwydd Lisa Fearn yn fan hyn, Cawl Co. Cawl Co, cwmni bach newydd gyda'r mab a fi. Gyda'r mab y tro yma, achos os dwi'n iawn, mae gennych chi fusnes efo'r ferch yn barod. Os mae mae dynnu'r shed ar ysgol goginio gyda Amy'r ferch yn Gyfyrddin, a Sam y mab. Ond fi sy'n ma heddi, achos mae e'n Llundain a ni wedi cael babi bach, so mae'r gŵr yn cymryd i lefa heddi. Felly chi'n famgu hefyd? Fi'n famgu, a fe'r ail dro. O, llongychiadau mag. Be di enw'r babi bach? Nina. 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 Enw da. Rwan ta, Cawl Co. Pam penderfynu mentro ta i gynnig cawl wedi becynnu fel hyn? Wel, oherwydd, chi'n mynd i'r archfarchnad a prynu bob swp dan hael, ond dim cawl. A, wel, nes i feddwl, wel, pam lai? So, mae fe'n dda i ni, mae llond deioni. Fi'n gwybod yn rhwydd i wneud, ond mae'n cymryd ymdrech hefyd i wneud yr pilo a'r torri. Felly mae'n cael ei mewn pecyn bach fel hyn yn rhwydd i bobl. A be well neu roi Cymru ar y map wedi bod yn gallu mynd prynu tamed o'n cawl ni felly? Yn gwmws. A beth ni wedi wneud yw trial wneud just yn cynnwys y llysiau a'r cig. So does dim unrhyw beth ychwanegol, sy'n mae'r emulsifiers, yr holl pethau hafiach na yno fe. So mae fe'n rhywbeth eitha pur a gobeithio'n blasu'n hyfryd. A beth ydy'r gwahanol blasau sy'n yma heddiw? Ie, so mae gyda ni barlus fan hyn, so mae hwn ar gyfer unrhyw un sy'n, wel, y veganiaid. Dim cig yn hwnna. A wedyn, o tad ci wastad yn dod i bach o farlus mewn beth bynnag gyda'r cig, ond ni wedi dod i just y barlus, o'r bali, a wedyn mae gyda ni cig o'n fan hyn, yr un mae pobl yn ystyried i fod yn draddodiadol, a'n ffefryn ni, i fod yn hollol onest, yw'r ryseit teuluol gyda ham. So mae'n eitha eitha hallt, ond rhyw fath o felustra iddo fe hefyd. So just yr ham a'r llysiau mewn fyna mewn stoc naturiol. Ie? Ie, na, cael hyfryd. Mynd i ofyn ni, felly, i rywun sy'n wedi treulio blynyddoedd yn y byd yma, yn y maes arlwyog yn y blaen, pa gymortau da chi wedi cael gan Cywain? Mae Cywain wedi rhoi helpu ni gyda ffurfio'r logo, enghraifft, hefyd gweithio mas y shelf life, faint o ddwrnodau mae hwn yn saff i fwyta. Mae'n rhoi cyfle ni ddod fan hyn heddi a ddangos popeth ar y llwyfan da yma. Ac yn gyfle i bobl flasu. Yn gwybod, a gewch chi rhywbeth o feedback, adborth o hwn. Ie, na pham ni yma, ni mae'n deall rili pa flas yw ffefryn pobl, beth yw'r pris, ydy'r pris yn addas, siwt mewn cludo gartre. A mae'n ydych chi'n gwerthu un potyn ta? Wel, mae'n 3.50 am y barlus, 4 pint am yr ham a 4.50 am yr cigon. Mae'n llongeg i chi, no? 3 am 5, mae'n haws gweud hwnna'r haws. Dyna'r fargen dwi'n meddwl i bawb yn fan hyn, ynddo. Felly o fan hyn, mae gennych chi 5 o blant i gyd. A 2 o wirion rwan, da chi wedi dechrau busnes efo 2 o'r plant. Ie, pwy o'r bus sy'n nesaf, sa'n gwybod o. Ymddeol sy'n nesaf. Wel, na. Dwi'n o prysur dwi'n meddwl yn y ffair. A'r helper heddiw? John y gŵr. Hello, John. Hello. How are you? Very good, very good. Helper today. She's roped you in. She has. Meant to be a day off, but it's not a day off. Which is your favourite? I like the ham. The ham? Yes. Fi'n cor ham. Yr ham ni'n cael gartre wedi cael ysblynyddau. Wel, ham amdani. Diolch i chi am y sgwrs. Pob lwc. Croeso. Diolch yn fawr iawn. Hwyl i chi. Wel, dyma ni, mae yna hen edrych mlaen at y dosbarth nesaf yma nawr, i'r heffrod